Kua huri te aro o Tāwhirimātea ki ngā rohe katoa kei te rāwhiti o Te Pāpaka nui a Māui. Ko ngā takiwā o Wikitōria ērā e rongo tonu ana i te tūkinotanga o te waipuke. Ā, ko ērā rohe kei te tauraki, kua tīmata rā ki te whakatika i ō rātou whenua me ō rātou kāinga. He pātītī i mua, ināianei he moana. Koia te waipuke nui rawa kua kitea i ngā tau 200 ki te tāone o Horsham i Wikitōria. Kore rawa i whakaaro ka pēnā rawa. Engari i tēnei wā kei te heke haere mai. Ākuni tonu pea ka tae mai ki a mātou. I tēnei wā kāore i te mōhiotia. Tata ki te whā hāora te tawhiti o te tāone o Horsham ki a Kiri Dewes kei Poipiripi e noho ana, heoi he whānau tōna i te tāone rā, ā, kei te piki haere ngā āwangawanga. Kāore e roa ka kōwhā pea te awa nō runga i te mōhio, hei āpōpō eke ai ēnei wai ki tōna taumata. Kei te māharahara mō nā whanaunga o tuku hunaonga nō reira, nē, nō Horsham. Ka awawanga tonu rā te tangata, nō te mea, ehara tērā i te mea pai ki te haepū ki te tangata. Whā hāora i tua atu ko te tāone o Echuca, heoi he waimarie pea te otinga ake, o ngā whare 170 e whakapaetia ana, 80 noa iho i raru i te waipuke. He mārama te kite kei te ora tonu te wairua. Kua whakatuwheratia te nuinga o ngā huarahi i Piripane, kua hokihoki atu te tokomaha ki te mahi, anō nei kua hikina ngā utu mō ngā pahi, tereina hoki mā te hapori. Ehara i te mea i ngahoro noa iho te waipuke i nā whare o ngā tāngata nei, i horomia anō hoki ā rātou motokā, ā rātou waka. Nō reira, he Pīki āwhina tērā. Tērā tonu ngā taumahatanga, 12 ngā tāngata e ngaro tonu ana. Tata ki te iwa karaka i te ata, kua tata ki te 30 pā māhanatanga, nō reira he māmā te pōhēhē, karekau he paku aha i konei. Engari kei tērā atu taha o te tāone, Reira nā whānau pani e tangi ana mō a rātou whānau. Kua karangatia tētahi hui motuhake e te Pirimia o Piripane ki tana rūnanga minita e aro ana ki te take o te waipuke me ngā huarahi ka whāia ina puea ake anō tēnei āhuatanga mōrikarika. Maiki Sherman, Te Karere.